Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah kita simak bersama-sama ceramah dari Abah Guru Sekumpul, Syekh Kiai Haji Muhammad Jaini bin Abdul Ghani Al-Banjari. Selamat menyimak, semoga bermanfaat. وجاء شخص إلى سيد الشيخ عبد العزيز الديريني رحمه الله تعالى فقال له إني منكر على فلان فقال له لماذا؟ فقال له يدعي أنه القطب فقال له يحتمل أنه يريد قطب أصحابه فقط فلا إنكار في ذلك. Telah datang seorang laki-laki ke rumah dan terdapat lawan Syekh Abdul Aziz Ad-Diraini rahimahullahu ta'ala. Maka ia berkata bagi Syekh Abdul Aziz, ulun sangat memusuhi lawan seseorang nang itu. Ujar Syekh Abdul Aziz, kenapa jadi memusuhi? Karena orang itu mengaku disaksikan orang banyak bahwa dirinya kutub. Ini nang pada cocok lawan ulun, mengaku jadi kutub. Bagaimana Syekh Abdul Aziz nang ditulis Tuhan bakal mati beriman. Kita sudah maklum cirinya orang mati beriman, tidak melihat hatinya akan aib orang lain, sehingga dia baik sangka kepada semua orang yang lain dari nafsunya. Selama masih ada buruk sangka ke orang lain, itu cirinya su'ul khatimah. Na'udzubillah min dzalik. Ini seseorang wani datang ke rumah Tuan Guru Abdul Aziz Diraini. Guru, ulun guru wae memusuhi si anu itu. Ujar guru, apa sebabnya? Karena orang itu mengaku dirinya kutub. Maka jawab Syekh Abdul Aziz Ad-Diraini, itu maksudnya dia adalah kutub oleh murid-muridnya. Karena arti kutub itu adalah sayyidul qaum, pamimpin golongan. Jadi kutub itu pemimpin golongan. Ya kadikaratun tuna siapa nang jadi tatuhanya masalah agama, baik ilmunya maupun ibadatnya, siapa nang maju memimpin ibadah, memimpin ilmu di keraton situ. Nah, ngarannya orang itu kutub di keraton haja. Ada pulang kutub Sikong di Pasayangan, ada pulang di Pakauman, ada pulang di Karangan Putih. Itu maksudnya Ujasidin inya itu jadi orang tua di bubuhan muridnya. Nah, lamun muridnya itu di bawah inya menuha akan lawan inya, jadi bujur aja pendernya nang bunda itu kutub. Nah itu. Nah jadi orang yang datang tadi karena hatinya jua belum lagi selamat, maka sampai wani berucap di hadapan Tuan Guru bahwa ulun memusuhi si anu itu. Padahal yang dimusuhnya itu bujur pada perkataannya.
Cuma karena sinang memusuhi ini hatinya rigat, maka nang penting lawan kita ini nang cagar bulik ke hadrat Tuhan ini selamat, yaitu yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Harta benda, anak buah tidak ada manfaatnya di hari kiamat. Yang bermanfaat adalah orang yang mendatangi hadrat Allah membawa hati yang bersih. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam telah bersabda, al-mu'minu mir'atun lil mu'mini. Orang beriman menjadi cermin bagi sesamanya. Jadi kita misalkan ulun lawan guru usuk, misalnya apabila ulun melihat di badan guru usuk itu bagus samunyaannya, nah guru usuk melihat pula di badan ulun bagus samunyaannya, baik luar maupun batin, maka menunjukkan bahwa guru usuk sudah selamat hati. Ulun bang selamat jua hati. Apabila ulun melihat ada sedikit saja di awak guru usuk itu nang kada bagus, menunjukkan ulun nang kada bagus. Atau guru usuk melihat di awak ulun sedikit nang kada bagus, menunjukkan guru usuknya nang kada bagus. Berdasarkan dalil hadis Nabi nang tadi, guru usuk cermin bagi ulun. Jadi ulun kalau menghadap guru usuk itu cermin. Apabila ulun lihat di cermin itu hirang, sedikit aja hirang, berarti nang hirang itu muha ulun sedikit, nampak di cermin. Nah itu. Jadi Nabi itu menjelaskan bahwa kita sesama Islam adalah cermin. Apabila melihat lawan orang itu ada nang kada baik, menunjukkan kita nang kada baik. Mbah macam apa? Apabila melihat nang kada baik di awak orang. Semalam ada sudah bacaan dalam kitab sini nomor 3, tajibut taubatu minhu fawran, wajib segera bertaubat. Apabila kita melihat aib orang lain, wajib situ sini segera bertaubatnya. Nah, dan sebenarnya nang jahat di awak orang itu adalah di awak kita andapnya, karena orang itu hanya cermin. Nah, demikian kalau guru usuk melihat di awak ulun sedikit aja nang kada bagus, ulun cermin, guru usuk nang bacaramin, berarti di muha guru usuk itu ada nang kada bagus. Buktinya sidin sendiri melihat di cermin. Nah, apabila ulun menyangka bahwa guru usuknya nang kada bagus, guru usuk pulang menyangka ulun nang kada bagus, maka itu ditolak oleh akal. Masa cermin nang rusak, nang hirang nang putih di cermin itu urang nang bacaramin, bukan ceraminnya. Nah, jadi apabila kita melihat di badan orang Islam, baik di luar maupun di dalam, ada nang kada cocok lawan kita, berarti itu andaknya di diri kita, bukan di orang itu. Karena orang itu caramin banar aja.
Nah disitulah kita mau sudah memikirkan dan mau sudah menyangka-nyangka, apakah aku ini sudah berasih hati ataukah rijab. Apabila masih melihat aib orang lain, berarti masih belum selamat lagi hati. Nang dikhawatirkan kalau kada sampat hati ini bersih, masih melihat kekotoran orang, lalu mati su'ul khotimah. Kada beriman matinya. Nah, nang penting dulu di rumah tangga kita. Satu persatu di rumah tangga kita, jangan ada melihat aib nang lain. Laki jangan melihat aib si bini, bini jangan melihat aib si laki. Apabila melihat aib nang bini melihat aib laki, menunjukkan hati si bini belum lagi selamat. Laki melihat aibnya si bini, menunjukkan lakinya hati belum selamat. Lagup mati su'ul khotimah. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Al-mu'minu mir'atun lil mu'minin. Apabila kita melihat aib orang, pasti kita lawan orang itu jahat sangka. Malahan bukan sangka lagi, yakin orang itu jahat karena kita melihat kejahatannya. Padahal orang itu ceramin benar aja. Lamun kita percaya lawan hadis Nabi dan takutan mati kada beriman. Jadi alhamdulillah apabila hati kita kada melihat lagi aib orang, innalillah astaghfirullah apabila masih ada melihat aib orang. Waja'ah aydan syakhsun faqala lahu inni la a'taqidu fi fulanin fa innahu kafirun. Ada lagi seseorang telah datang kepada seorang guru. Ujar nang datang, guru, ulun kada percaya lawan si anu nang itu karena si anu itu kafir. Ujar guru, wa ma badalaka min kufri. Ikam wani memadahkan orang itu kafir sehingga ikam kada percaya lawan inya, padahal inya seorang ulama. Kenapa jadi dipadahkan kafir? Faqala, ujar sinang memadahkan kafir, sami'tuhu yaqulu innal ikthara min dzikri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hijab. Nah, perkataannya inilah nang ulun wani memadahkan orang itu kafir walaupun orangnya jadi guru. Karena inya berucap di tengah umum bahwa memperbanyak membaca sholawat akan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu menjadi hijab, ujarnya. Nah, kata-katanya inilah nang ulun menjadi kada percaya lagi. Artinya mendengar pender orang lalu kada percaya lagi. Gara-gara mendengar pender orang hatinya sarik. Nah, kita kadang-kadang bahkan rancak telah mendengar pender orang sarik, melihat gawian orang marah. Nah itu sebab kita hati belum berasih. Ya hanya berasih hati kita kada melihat lagi kata-kata dan telinga dan muntung orang nang kada apa kata-kata dan perbuatan orang nang kada baik kita kada melihat lagi karena mata kita sudah bersih. Contoh yang lebih jelas lagi, kalau bola sentar
warnanya putih. Setelah kita picek, lalu menyala. Nah, lalu cahaya yang keluar ke sana adalah putih, karena bola senternya putih. Pahamkah? Nah, kalau bola senternya itu adalah hijau, lalu dipicek, warna yang keluar ke sana hijau. Jelas dah. Jadi kalau mata kita bersih, mesti nang dilihatnya itu bagus. Kalau masih melihat nang kada bagus, berarti salahnya di mata kita. Itu banyak nafsu kita itu kada sampai berpikir ke sana. Bahkan merasa kita nang bagus, kurang itu nang jahat. Kada sadar bahwa bola senter kita nang warnanya kada bagus, lalu tak ke sana jadi kada bagus juga. Padahal di sana bagus saja, dindingnya putih. Kenapa warnanya hijau? Karena bola senter nang ditujukan ke sana warnanya hijau, bukan dindingnya nang hijau. Ini orang bepander kalau banyak membaca sholawat lawan Nabi hijab. Ini nang ulun kada percaya. Ini nang ulun memadahkan orang tu kafir. Lalu jawaban tuan guru nang bersih hatinya, nang kawa diikuti pelajarannya, nang tandanya guru itu mati membawa iman. Ujar sidin faqala lahu huwa qaulun sahih. Pander tandanya guru itu mati membawa iman. Ujar sidin faqala lahu huwa qaulun sahih. Pander orang itu sangat bujur. Al-iktaru min dzikrihi sallallahu alaihi wasallam. Bermula kalau kita memperbanyak menyebut salawat Nabi sallallahu alaihi wasallam, hijabun minasyaitan wa hijabun minan nar. Maksudnya pander orang itu apabila banyak salawat lawan Nabi mendinding dari gangguan ulun sahih. Pander orang itu sangat bujur. Al-iktaru min dzikrihi sallallahu alaihi wasallam. Bermula kalau kita memperbanyak menyebut salawat Nabi sallallahu alaihi wasallam, hijabun minasyaitan wa hijabun minan nar. Maksudnya pander orang itu apabila banyak sholawat lawan Nabi mendinding dari gangguan syaitan, mendinding daripada api neraka. Ada maksudan pahaman sinang memadahkan kafir. Maksudnya itu tadi jarnya apabila banyak sholawat lawan Nabi mendinding hati daripada Allah. Mun kaya itu memaham lalu wani memadahkan orang kafir, padahal tak kata-kata itu maksudnya apabila banyak salawat Nabi mendinding diri nang membaca dari gangguan syaitan dan mendinding dari neraka. ووقع مذاكرة بحضرته عن السلف الصالح في نصحهم في تربية المريدين، فقال بعض المذاكرين له فلان غير مسلك، فقال له لأي شيء؟ فقال له إنه لا يأمر مريده ولا ينهاهم ولا يعلمهم آداب الطريق. Telah terjadi mudzakarah di hadrat seseorang daripada orang-orang
soleh yang dahulu kala. Masalahnya orang-orang soleh yang sebelum 400 tahun dari hijrah. Itu kalau salaf sebelum 400 tahun dari hijrah. Salaf bahasa Arabnya. Kalau khalaf itu nang sesudah 400 tahun. Jadi kisahnya dudukan di satu majelis. Nang dibicarakan di situ, nang dibaca di situ, masalahnya adalah orang-orang salafus saleh memberi nasihat kepada murid-muridnya di bidang pendidikan. Lalu ada seseorang yang duduk di majelis itu berkata, bermula guru anu itu bukannya murabbi dan mursyid, itu hanya mencari duit. Sampai ada wani berucap kayak itu penipu masyarakat. Maka ujar tuan guru nang mendengar pander ini di majelis tadi, kenapa ikam jadi wani memadahkan guru itu kada murabbi kada mursyid, memadahkan guru itu ketujuan dunia dan sebagainya. Kenapa? Ujarnya karena guru itu membiarkan murid-muridnya, kada pernah menyuruh muridnya kebaikan, kada pernah melarang muridnya kejahatan, bahkan tidak pernah melajari muridnya adab-adab di perjalanan menuju hadrat Allah. Nah, kalau orang itu bujur-bujur guru, niscaya muridnya disuruhnya nang bagus, ditangatinya nang jahat, dilajarinya tata tertib jalan menuju hadrat Allah. Ini kada. Maka ujar tuan guru lawan sinang baucap tadi, istaghfir min su'i dhanni. Sekarang juga ikam wajib taubat dari buruk sangka nang sampai tak ucapakan kalidah wani memadahkan orang itu kada murabbi kada mursyid, mencari dunia dan sebagainya. Ikam sekarang wajib taubat daripada sangka nang jahat, apalagi sampai tak kamundung. Fa innal ummala minal masyayikhi yurabbuna bin nadhari. Nang sebenarnya guru nang sudah sempurna ma'rifatnya, dia memimpin akan muridnya hanya dengan pandangan matanya. Apabila gurunya memandang muridnya sekali pandangan sebelah mata, maka muridnya akan diberi Tuhan mati beriman sempurna, kada disiksa, kada dihancur dalam kubur, dimasukkan ke dalam. Waja'ahu aidan marratan syakhsun minal jami'il azhar faqala lahu ma 'udtu a'taqidu fil 'alimil fulani abadan faqala lahu limadha faqala sami'tuhu yaqul ana a'lamu min jami'i ulama'i misra al-ana bal a'lamu min jami'i man ala wajhil ardi minal ulama'i. Ada lagi seseorang datang kepada Syekh Abdul Aziz Ad-Diraini. Rupanya Syekh Abdul Aziz ini banyak tamu-tamu nang datang ke rumah Sidin, nang katuju tamunya ini menyambat orang. Nah ini bahayanya biar
Kalau kita buka lawang tamu naikan, ada diantaranya kena sekung berdua nang katuju menguya aib orang di hadapan kita, maka kewajiban kita mencegah lidahnya itu daripada gibah mengumpat orang tadi. Itu nang berat benar itu. Nang rajin menangisakan almarhum Guru Haji Seman Mulia adalah masalah tamu ini. Jadi ujarnya tamu nang datang, hai Syekh Abdul Aziz, ulun sekali-kali kada percaya lawan guru si Anun itu. Ujar Syekh Abdul Aziz Ad-Diraini, kenapa? Ujarnya, ulun sendiri mendengar di majelis sidin bahwa sidin berkata, aku paling alim dari seluruh ulama yang ada di Mesir sekarang ini. Wah, sombong benar artinya. Nah itu tah, lantaran kata-katanya itu memberi paham sombong, maka ulun kada percaya. Jadi kita nih macam-macam lah. Apabila hati kita sudah jahat, mendengar suara orang, jadinya kita memusuhi lawan yang bersuara tadi. Melihat orang, memusuhi lawan perbuatan orang itu tadi. Karena kitanya belum berasih hati. Seperti yang tadi, muha masih hirang, lalu dicaramin kelihatan hirang. Seperti yang bola sentar tadi, kada putih, keluarnya ke sana kada putih. Mudahan rumah tangga ulun, bini ulun nang 3, anak ulun nang 2, das anak ulun saikungannya, marina ulun saikungannya lagi, kemanakan saikung jua. Mudah-mudahan Tuhan nang Maha Kuasa memberi kebersihan hati sarumahan, sehingga kadada di rumah ulun ini saikung-ikung nang melihat aib orang lain sebagai tanda dan bukti sudah berasih hati. Bahkan ulun mendengar pulang orang itu berucap guru, ujar sidin, bukan hanya paling alim dari semua ulama di Mesir ini, bahkan paling alim dari seluruh ulama sadunia di zaman ini. Undang pak alimnya kan bahaya banget kalau pandern itu, ujar tadi. Mbah macam apa Syekh Abdul Aziz Ad-Diraini menjawab, faqala lahu yahtamilu annahu yuridu annahu a'lamu minhum bizallatihi wa mukhalafatihi. Pertama, kata-katanya itu bujur, tapi maksudnya begini, nang paling alim dari seluruh dunia masalah dosa dan kesalahan dirinya. Ulun nang paling